Irebe FM, iradiyo yacu, Irebe FM, umunezero wacu, Irebe FM, Irebe FM, megahertz 91 n'ibice 4. Uburongozi bw'umugambwe banyakubahwa batumire bahiye baje gushyigikira abagumyabanga muri ikoraniro kaminuza, umwe wese mu cyubahiro Imana yamuhaye. Mwese ndetse mwaje muserukira n'ibihugu byanyu ngaha mu gihugu cyacu, mwese mu cyubahiro Imana yamuhaye. Tugeze CNDD-FDD, CNDD-FDD Ganza, CNDD-FDD Ramba, abagumyabanga komera, imbonerakure shirira, abakenyerarugamba kengera zigume, abahumure humuriza igihugu. Nziza igihugu ko gipanze, mfise akanyamuneza ntangere ko gufata iri jambo inyuma y'ibikorwa by'ikoraniro kaminuza ridasanzwe ryabereye ngaha muri gisagara cya Gitega. Akanyamuneza kandi ko keza abagumyabanga bose iyo bava bakagera. Kuva mu 2005 umugambwe CNDD-FDD wama uriko urihesha iteka kandi iteka riwukwiye. Umugambwe CNDD-FDD wari watoranye igihugu kirimo akajagari, igihugu cy'ubusimbira hamwe, igihugu atamwizero wari uhari. Uko bukeye uko bwije niko igihugu kiza kiratoha, none ubu tukaba dushitse ku ntambwe ibereye. Turavye bijanye na politike, demokarasi yari yarabaye ndase muri iki gihugu cyacu, aho kubera ubutwari bw'abagumyabanga ndetse n'abahagarariye amategeko, ubu demokarasi yaramaze gushinga imizi muri iki gihugu cyacu. Imigambwe nk'iki babakeba, kuko bwa mbere imigambwe yarakebana, none ubu imigambwe yose irashize hamwe. Ikimenyamenya ni uko n'uwo mugambwe uri ku butegetsi iyindi migambwe yaje kuwushyigikira, kuwutera intege. Muri iki gihugu cy'u Burundi nta muntu akiri hejuru y'amategeko. Amategeko arakora kandi abayarenze barahana. Dufise umutekano mu gihugu cyose. Turabona neza yuko aho igihugu kigeze mu bijyanye n'umutekano, tugeze ku ntambwe ishimishije, ndetse turafise n'umutekano tugabaniriza ibindi bihugu. Akandi n'akaryo gukeza ingabo z'u Burundi zaba ziriko zihesha iteka igihugu cyacu, aho zagiye gutabara mu kugarukana amahoro, haba mu gihugu cya Centrafrique, haba muri Somalia, canke mu gihugu cya Leta Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bijanye n'ubutungane hariho ndetse abenegihugu bari bashashaye cyane, twabandanije tunagura ubutungane, tukaba tugeze ku ntambwe ishimishije, aho ubu urwego rw'ubutungane ruriko ruratsimbatazwa kuva hasi ku mitumba gushika no ku rwego rw'igihugu. Ndetse twabonye yuko abahuza bo ku mutumba ari ba Kirumara, n'inama nkuru y'intara, n'inama nkuru y'ubucamanza nayo nyene turabona yuko ari Kirumara, kugira ngo n'abenegihugu nabo bafise ico bahigimanga ko aho batunganirizwa. Mu ntwaro y'igihugu twarabandanije kugira ngo abenegihugu ubutegetsi bubegere koko,
uno munsi turashimishwa cyane ko abenegihugu bafise uruhara mu buzima bw'igihugu, ndetse n'ibyo twagiye turayinyanyura biriko biratuma mu mazone abenegihugu batakirinda gutama mu kurondera bimwe bimwe mu byo bajejwe. Twaraye dushizeho umugambi wo kurwanya igiturire n'abakaboko, aho tuzoshiraho amakomite ahuriwemo na bose kuva ku rwego rw'igihugu gushika ku mutumba. Ayo makomite akaba ajeje kuzararaba kugira ntihagire umwenegihugu asubira kurenganywa, ntihagire itunga ry'igihugu risubira gusesagurwa, ndetse ntihagire umwenegihugu azosubira kwakwa ibiturire. Ubu rero turi mu nzira y'ubutunzi, inzira y'iterambere. Twaramaze kugira imbono kazoza y'Uburundi, aho dushaka yuko umurundi wese atunga agatunganirwa mu vyiwe no mu biwe. Aha muhategere neza imbona kazoza y'Uburundi, si vya bindi ngo turiko turava uburyo bugiteye imbere. Dushaka ko umurundi wese atunga agatunganirwa mu vyiwe no mu biwe. Ingingo rero ngenderwa ko murabizi yuko ari iterambere rikomoka ku mwenegihugu rikongera rikamusubirako. Kumukomokako nuko umwenegihugu wese wo mu Burundi akura amaboko mu mpuzu, agakora, akagwiza umwimbu, akaronka n'umusesekara ashora, hanyuma akaronka amafaranga yo kwikenura mu bindi akeneye, haba kubaka inzu nziza, haba kwigisha abana mu mashure, haba ibijanye n'amagara y'abantu, haba umwe wese azovuga yuko yishoboye yifise. Iyo mbono kazoza rero kugira ngo tuyishikeko bisaba umutima wemera n'umutima wihangana. Iyo wemera, iyo uroye ukagira umutima wo kwihangana, ugira ingoga zo gushikayo. Ariko kandi birasaba n'inyifato nziza, discipline. Iyo uri kuraja ahantu kirazira ko ari ugusamaza, wewe guma uraba iyo uri kuraja. Niba uvuga uti shaka yuko mu mwaka wa 2030 negereza kuba afise inzu nziza, umurari iyo nzu, ufate urwo rugendo urondere amahera gushika iyo nzu uyishikiriye. Ikindi bisaba yuko utabatantore. Inkoko nigira umuvuduko munini mugabo gaca yibagira iyo yariroye. Kugira ngo ushikire kwihangiro twihaye, nuko umwe wese aguma atonze ku murongo kandi akaza arataragurika aritantore. Kugira tuje kubona kazoza kandi bisaba yuko indongozi zibungabunga itunga ry'igihugu. Turifuza cyane yuko umwenegihugu wese atanze itagisi ishika mu gihe cya leta. Turifuza yuko umuntu wese yagwirije umwimbu atanga amakori kugira ashike mu kigega cya leta. Dushaka rero yuko ingingo ngenderwako amahera yose yinjira mu kigega cya leta, hanyuma amahera yose asohoke afise igikorwa agiye gukora. Rero muca mwumva abamenyereye kurya bicaye, cyane cyane abakozi ba leta, yuko bahageze ko duhindura ingendo. Abagumyabanga nimwahindura ingendo mukagendera ubuntu, Uburundi bwose buzoca bugenda neza, kuko karatsinda n'intege muri benshi. Turifuza ko turema urubyaro rushasha. Reka natwe turashobora guhinduka tukaba urubyaro rushasha, generation nouvelle. Dukeneye yuko duhindura ivyiyumviro. Iyo generation ifise ivyiyumviro atari vya vyiyumviro bishaje. Umutwaro w'ivyadushike mu kahise tubisige inyuma, hanyuma tugire umutwaro mushasha, ivyiyumviro bishasha. Nicyo gituma tunezerwa cyane iyo tubonye ubumwe buri mu Barundi. Abagumyabanga mwaratanze akarero k'ubumwe mu mugambwe, ubumwe mu gihugu cyose. Rero turifuza yuko urwo rubyaro rushasha ingene twe tugira twiyubure, twoba abantu twumva ko turi abarundi b'ukuri, abarundi atari abahutu, atari abatutsi, atari abatwa, abarundi bitwa abarundi bakunda igihugu cyacu. Nicyo gituma dusaba yuko mu muryango hose abavyeyi bo kwitwararika indero y'abana.
abana ntibakure ari ibisimba rubere, abana bakure batari bakaguru karareba, abana bakurane indero runtu, indero yaho iranga abakera kera. Nico gituma muganga CNDD-FDD tunezerwa ko mwatanguye umugambi turerere Uburundi. Uwo mugambi rero ntube umuntu umwe, nube umugambi wa twese, umwe wese mu muryango iwe abone ko abana biwe bakura ko kari abana b'ubuntu, abana babone iyo baja, abana bazokubaka igihugu ejo. Nico gituma rero twifuza ko imiryango yokomera cyane. Turifuza yuko abantu bagira amagara meza, bakamererwa neza aho bari hose. Kugira rero byose bikunde nuko tuba turi mu gihugu, igihugu kimeze neza. Ibidukikije mu byo ijambo ry'Imana ridusaba kurima no kuzigama iyi si yacu. Ibidukikije ntitubisigaze inyuma. Mugende mu mitumbi wanyu, mwigishanye guca imikobeko, mwigishanye gutera ibiti, cyane cyane ibiti bibana neza n'ibiterwa. Uburundi n'igihugu gitoyi kirimo abantu benshi, bisaba yuko atavyatsi bitaribwa biba mu gihugu. Gutera ibiti rero kugira dukingire ibidukikije, turashaka ko dutera cyane cyane ibiti bibana n'ibiterwa n'ibitingira akamaro ivyamwa. Umugambi nihaye wo gutera amavoka, turifuza yuko mu mwaka w'2030 Uburundi coba ari igihugu mu mahera cinjiza avuye hanze amavoka yoba ayambere. Ikindi tugiye kwitwararika nuko twokwigishanya kugabanya gucana ibiti. Ivyo rero birashoboka mu gihe dutanguye guhingura ikizungu, mu gihe dutanguye kwiga gukoresha gazi. Ivyo rero bizotuma isi yacu tuyizigama. None rero mu guheraheza ndashaka kubashimira nkeza mwebwe bagunda abantu. Aho nca hose ndabona ko igihugu kiriko kirahinduka. Aho nca hose ndabona yuko ibikorwa rusangi byasubiye kuboneka. Musibure ajya amabarabara yanyu y'imigenderanire, mutere amashurwe imbere y'amazu yanyu, mugire isuku aho mubaye, haba ku mabarabara mu bisagara cyane cyane. Umugabo yubahirwa ahataha, hamwe n'abaje bavuga bati hajya ahantu hataha abantu. Nongere ndabakeze yuko mwebwe abagumyabanga, cyane cyane mwebwe bize ko mwagiye ku kivi, cyane cyane mukaja mu burimyi n'ubworozi, mwaramaze gutahura ahari itunga. None rero n'abana banyu mubigishe gukunda iwanyu. Rero twumve abana bavuga ngo wabo wa papa cyangwa wabo wa mama, avuge ngo iwacu. Uko rero mwamaze kuduga mugatangwa kuja ku kivi, ndabakeje cyane kuko abize ndabona yuko batanguye kuja ku kivi, kandi n'igihugu mwarabonye ko kiba gisharije iyo gice kumikobeko kikaba ko imirima myiza myiza. Ivyo muravyibonera na mwebwe iyo muduze iwanyu. Turifuza rero ko rero duhindura isura y'igihugu, hamwe n'ubuzobona umurundi avuga ati ndabonye umuntu. Tugire isuku, twambare neza kugira ngo koko twitere iteka. Reka rero sabe ndangize nshimira mwebwe batumire bahire, kuza kwanyu kuradushimishije. Hari nabo naheruka kera, mujya Mutama Sahibu yivyo namuheruka kera, wakoze kuza. Gaston nawe nyene namuheruka kera, none ngurya yaje. Ndabona abenshi mu batumire mwese, ndabakengurukiye cyane kubona mwakwitavye. Byerekana umutima mufise ku burongozi bw'igihugu ndetse no ku mugambwe uri ku butegetsi. Ndabashimiye mwese bagumyabanga mwitavye ikoraniro, cyane cyane ku gikorwa cyiza mwakoze, kwizera indongozi. La stabilite niyo ya mbere yerekana ko ikintu cyagipanze. Kubona dufise indongozi twizera ntizidukorere nabi tukazibana tuzizera, ni ibintu by'iteka ku mugambwe CNDD-FDD, kandi byerekana yuko twabaye abagabo. None rero ndagize ndabasaba yuko tugenda kwitegurira amatora. Amatora y'ibihumbi 2027
tuyitegurire neza. Kwitegurira amatora n'ibikorwa, abenegihugu bazoraba ivyo mukora. Nimuze mugende muvuga ngo mpa amajwi, genda muvuga muti ndabamarira iki, nzobamarira iki ejo, umwerekana akarorero. Twitegure rero ayo matora, dukwege abarundi bose tubakwege, twese dutore hamwe kugira ngo tugende turumwe muri iki gihugu cyacu. Mwaraye muvyerekanye mu 2025, twifuza ko mu 2027 CNDD-FDD yoronka icana kw'ijana. Kandi nari mugende rero nerekana ko iyindi migambi yose arabajama banyu, mubiyegereze, mubereke koko amajwi mwarose atabura amajwi y'ubusa, ahubwo muce mubasaba no kubongera kugira ngo tuzandanye igihugu cyacu mu 2040 kize kiba igihugu giteye imbere. Igihugu cifashe ndagikeneye mu 2030, igihugu giteye imbere mu 2040, kandi turi kumwe twese birashoboka. Turi kumwe twese birashoboka. Abavuga banga rema murakoze mwese, Imana iraheza. Irebe FM, iradiyo yacu. Irebe FM, umunezero wacu. Irebe FM, Irebe FM, megahertz 91.4.